Mainda bambo sanano tipemphere kuti tione ziwiri zitatu zimene Ambuye atha kutipatsa mu umboni uwu umene ndifuna ndiulongosole kuti iwe m'bale umve udziphatikana ndi yankho zimene unafunsa kuti kodi ziwanda zili ndi malo ake enieni amene zimakhala. Ndimati ndinene kuti kayankhidwe kanga nditero, malo okhala ziwanda m'Chingerezi amatchedwa kuti shrine place, koma tikalowa m'malemba amawatcha kuti malo okwezeka, malo apamwamba kapena kuti misanje, malingana ndi kulongosola kwa buku la Numeri chapter 33 verse 52. Mawu amenewa tikawapeza, komanso simukhamo ndi malo ambiri m'Baibulomu amene amafotokozera za misanja kapena kuti malo okwezeka. Amenewa anayikizidwa ku dziko lapansi ngati malo amene ziwanda zimakhalako. Mwa njira ina ndimafuna ndikudziwise m'bale komanso dziko kuti pansi pamene timakhala pano ziwanda zili ndi malo acheache amene zimakhala, zimatuluka kumeneko ndi kumabwera kudzagwira ntchito kudera, kumalo, kunyumba kapena kumtima wa munthu. Koma sizimangokhala wamba pakati pa dziko, zili ndi kumene zimasonkhana pamodzi. Mu umboni wanga ndikufotokozera, ndidafotokozerapo za Bermuda Island, kumene ndidazafotokoza kuti ine ndinafikako ndi maso anga, ndipo pa chilumba ichi ndinapeza kuti pali kalikulu kangachepe kandiyerekezi kumagona ziwanda zambiri zimene zakhala zikuonesera zizindikiro zache pakati pa dziko lapansi. Kwa anthu amene akhala kudutsa dera limeneli angathirire umboni kunena kuti pa chilumba cha Bermuda Island ndi chilumba chosausa kwambiri chimene pali umboni okwanira wonena kuti pa Bermuda Island pa ziwanda zimakhalako. Mbiri ya malo amenewa amene ndikukuyankha m'bale wanga kuti tili ndi malo amene ziwanda zimakhalako ndikuyambira pa Bermuda Island. Koma ngati ukufuna kulowa m'Bible supeza nkhani ya Bermudayo, koma upeza malo amene amatchedwa kuti misanje kapena kuti malo okwezeka amene Bible lawatchula maulendo mwina osachepera 36 m'Bible. Amatcha kuti malo okwezeka kapena kuti misanje. Amenewa ndiye ma shrine place amene ndiyerekezi amakhala ndi shrine yake, malo ake, likulu lake pokhazikika pake, dwelling place, imene amachoka pamenepo ndi kumapita kukagwira ntchito ku dziko lapansi. Ndiye ndikuyamba m'bale wanga kapena kulongosola uku kumveke mkati mwa inu nonse amene mukundimva kuti malo oyamba kupezeka ku dziko lapansi amene maso anga ndidawaona mu zaka 17 zimene ndatumikira Satana, zoona ndi maso osati zakumva, ndidakaziona ku Bermuda Island kapena kuti Bermuda Island. Stima zokwana pafupi 650 zinasowa zaka zambiri zimene zapita mbuyozi. Kusowa zitanyamuka, koma ndikusochera ku dziko lapansi pafupifupi stima zokwana 50. Komanso ndege zokwana 20 zidasowanso pa chilumba chimenechi cha Bermuda Island. Okondedwa, kuchokera mu 1911 kufika ngakhale mu 1918 ndege ina kapena inanso inasowanso pa chilumba chimenechi. Pali stima zina zomwe zinkangoyimitsidwa opanda zifukwa. Mwachisanzo, stima ina mu 1503 pa chilumba chomwechi cha Bermuda Island inayimitsidwa kwa maola pafupifupi
51 ndekuti mukuwerenga masiku pamenepo amene ndege sitima zimenezi zinayimitsidwa. Now izizi ndi rekodi komanso mbiri ya zochitika pa chilumba chimenechi chotchedwa Bermuda. Si malo awamba ayi, ndi malo oti alipo komanso zochitika za pamenepa zilipo ndithu, ndipo ziwanda zili ndi malo amene zimakhala. Ndikuyankha funso limeneli kuyambira ndi zimene ndidaona ndi maso kwawo kumalikulu amene katundu wotchedwa ziwanda zimatha kusonkhana malo amodzi nkuyamba kugwira ntchito zawo. Choncho musakayike okondedwa kunena kuti pamene buku la Efeso chapter number 6 kuyambira verse yake number 10, 11, 12 amafotokoza kuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi koma nawo maukulu. Apa Paulo akutipatsa chitsimikizo chonena kuti zimene Paulo ankaona mwina ndi zimene atumiki ena simudaone, koma mwina ife anthu amene tidalowako chipembedzo cha Satana nkutuluka tili ndi maumboni ndipo tidaziona, tingamuvomere Paulo kuti kunja kuno kuli maukulu ndi maulamuliro amene maso athu samaona, kotero kuti ziwandazo zakhala zilipo ku dziko limeneli kugwira ntchito yake. Munthu angakhale ndi chikayiko kapena kukana kuti ayi sizofunika izi ndipo sitifuna kumva nkhani zimenezi, ndizoona abale, kumva izi sizofunika kwenikweni ayi, chifukwa ndi zimene timayenera kuphunzira zimene ndi mawu a Mulungu. Koma nthawi zina ndi bwino kudziwa ndani amagwira bwanji ntchito nanga tingayende bwanji kuti tiyipambane nkhondo ya nthawi ya pansi pano. Umenewu ndi umboni oyamba umene ningakufotokozereni za malo amene ine ndidakaona kuti ilili ndi likulu la ziwanda limene lili pa Bermuda Island. Okondedwa, munthu mwina amafuna kumvesesa bwinobwino nkhani imeneyi kuti kodi malo amenewa mukamanena za Bermuda mumanena kuti mukufuna kutiuza za chani kwenikweni. Ichichi ndi chilumba chilipo, khala ngati chili m'manja mwa dziko la Britain ngati si America, koma ndi chilumba choti chilipo. Tamverani, kalekale analipo munthu dzina lake Joane Bermuda amene anachita discover malo amenewa. Joane Bermuda ndi unknown person, tikhoza kunena choncho. Joane Bermuda anali pafupifupi 33 degrees Satanist amene anali ndi kuthekera konse kolankhula komanso kuyanjana ndi ziwanda. Anali munthu woyamba kupezeka pa chilumba chimenechi, kotero kuti mmene masiku amapita iyeyi natuluka pa chilumbachi kukatenga mkazi kunja ndi kumubweresanso pa kachilumba komweka, anayamba kubereka ana, kotero kuti anthu akamanyamuka tsopano kukwera sitima kufika pa kachilumbaka amakampeza Joane Bermuda, kotero kuti kachilumbako kanayamba kutchedwa Bermuda. Sipokhapo anali ndi mwana mkulu ameneyi woyamba amene adampasa dzina lakuti Hamilton, kotero kuti kufika lero chilumbachi ndi tauni, ndi dziko palokha, ndi mzinda paokha, ali ndi mahotela, ali ndi mabwalo, ali ndi zipangizo zonse ngati kadziko ndithu. Pamene pali nthakapo anthu adamangapo kufika lero, koma ali ndi maango ena mtimakona mwina mmene munthu samafika mowambawamba. So tamverani, Bermudayi, likulu la Bermuda limatchedwa kuti Hamilton City, kotero kuti ngati mukupita mu capital city ya Bermuda imatchedwa Hamilton. Apapa ndiye kuti muli ndi chithunzi chokwanira chakadziko kameneka kuti kalipo. Koma tsopano maango ake munyengo imene ife timatengedwa kukayikidwa pamenepa ndiye kuti mumagona mu capital city mu, koma tsopano imafika nthawi yakuti amene mukuyende kukumana ndi ziwanda
simangokhala mu sitemu, mumatuluka kukayima mbali mwa nyanja. Ndiye mbali mwa nyanja musopano ndi mmene mumakayamba kuonekera zizindikiro za cholinga chimene mwabwerera. Ziwanda zija zimakuchitani welcome chifukwa inuyo siwoti mukukangoweza nsomba, koma muli ndi kuthekera konse, muli kale ni madimoni amene muli nawo inu, amene akuchita invite madimoni apa nyanja, ndipo amakuchitani welcome ndi kukupasani transport yodabwisa yapa nyanjapa, imene imakupitisani kozama kwa zilumba zimenezi, kumene sopano kumakhala kundima kwa madzi kosapitika bwino, kumene makosanawa amazungulirako ndi kukhalako. Zimakhala mmenemo madzimo, zimatuluka kukhala mbali mwa nyanja ndi kutumikira zimene zingafune ndi zamphamvu. Ndiye area imeneyi imakhala ya mphamvu ndi yoopsa, kotero kuti ngakhale mulengalenga mphamvuzo zimapita pansi, zimapita pamwamba pa madzi, zimalowanso ngakhale pansi pa madzi. Ndiye area yonse imakhala kuti ili ndi shock ya ziwanda. Zimakhala ndi zimene zimafuna kuchoka ku anthu, zimatuluka kukhala mbali mwa nyanja osaonedwa ndi maso a munthu, popeza iyi ndi mizimu, awawa ndi angelo akugwa amene saoneka wamba ndi anthu, koma izozo zimatha kumaona anthu mbali mwa nyanjayi amene amapita ku maholiday ndi zinthu zina zotero. Zinthu zodabwisa zimathanso kumachitika m'magombe ozungulira Hamilton City pa Bermuda Triangle. Tamverani makosana. Koma kuchoka apa tsopano kuti mukupita deep m'madzi a Bermuda Triangle, ndi kumene tsopano ife tidakaona kuti limeneli ndi likulu lenileni, kapena kuti ni mbali ina imene tingamuvomere munthu lero kufunsa kuti kodi ziwanda zimakhala kuti. Imene iyi ndi shrine place ya makosana amenewa. Sono zizindikiro zake maiko anaziona. America inaluzako ndege, Germany yaluzako mabwato, Russia inaluza mabwato, Britain idaluzako zinthu zosiyana, anthu anapita. Ngakhale mukaunika pansi pamadzi ozungulira Bermuda Island, ngati mukufina mumchenga mukapeza kuti muli zisulo za stima zimene zinamizidwa zinathera mmenemo, mukapeza kuti muli miyala ya mtengo wapatali imene munthu sangathe kukatenga, muli zisulo zimene zitatengedwa kusungunulidwa ndi golide koma munthu sangakatenge, zidamira pamenepo. Masiku azaka zambuyo mumaoneka zigama ndi mafupa a anthu amene adaola osayandama koma anamizidwa pansi adathera pomwepo. Zinthu zosiyanasiyana zakhala zikuonekera kuzilumba zimene za Bermuda. M'bale wanga ndikutsimikizire kuti zoonadi kuli malo otchedwa ma shrine place amene Bible likuwatcha kuti malo okwezeka. Ichi chimbale wanga chikupase kuyankha kwanga kovomera kuti ziwanda zili ndi malo ku dziko lino lapansi. Tipite m'bale mopyola kuti tiyambe taona kaye malemba, ndipo ndi bwino kuti iwe ndine tiyambire ku Numeri chapter number 33 verse yake ya number 52. Pamenepa tiyambire verse yake ya number 50 kuti iwe umvese. Aisraeli azipitikitsa eni dziko la Kanani. Sukumva kapena ine sindinawerenge bwino, ndikuwerenga mutu musanatsike kuyambira pa verse number 50 verse yake ya number 33. Dziko iwe wandifunsa, ndi iwe amene ukumvera, amene ukucheza ndi Satana, umve. Bible pano pamutu likunena kuti Aisraeli adzipitikitsa eni dziko la Kanani. Mumve pamenepo. Chifukwa mwina mungaganize kuti Malawi ndi anu, mungaganize kuti Zomba ndi kwanu, mungaganize kuti kwa Chisapo nkwanu, munganene kuti ine kwathu kwakuti. Mudzimva kudziko lapansi musadakhale inu, kudzikoli kuli malandirodi. Zizimveka zimenezo. Dziko lililonse limakhala ndi malandirodi, dera lililonse limakhala ndi malandirodi. Mumve pano.
musadayambe kukhala kumaloko, mizimu yoyipa ziwanda zidathamangitsidwa zija zidali zitawina kale malo zatenga kale maiko. Ndiye pano ndimafuna ngati munganimvetse bwinobwino ndikuperekera umboni wa zimene tidaona ndi maso za ntchito ya ziwandazi, ndikufotokozera pano kolingana ndi mawu ofananafanana ndi amene mwapeze apa kuti ndithe kuagawa bwino. Ndiye ndikuyamba kugawa kunena kuti ngati pamudzi pano mulipo anthu 20, ndiye kuti mmudzimo pafupi 400 demons, nazonso mudzi wawo ndi omwewo. Ngati kwanuko kumene mudachoka inu, kandi matsogoleri, kandi mbusa, kandi munthu wamba, kandi munthu ngopemphera, munthu woyera mtima, inde koma ngati udachokera ku Balaka, ndikungoyerekeza pamudzi pako pamene unachokerapo, ngati pali anthu 40, mudziwe kuti 120 demons zikulamulira dera liti lindiye kwawo anthu amenewa ndi malandilodi. Dziko limene litimakhala limakosana lili ndi eni yake malandilodi amene amachita kilemo kuti ndilawo. Iwo amanena kuti tamverani, adanena kuti tsoka mtunda ndi nyanja chifukwa oyipayo watsikira komweko. Ife tatsika, tinatsika. Ndiye tili kuchipembedzo cha Satana amatiphunzitsa kukhala ndi ulamulo ku nthaka ino, kuti nthaka iyi musamayiope. Amene amakhala mowa ndalendo, tiyenera kuwalamula, tiyenera kuwauza zochita, tiyenera kuwauza kuti adzipita. Ziwanda zimauza kopita anthu, amatipasa ma structures amene tingalumikizirane ndi ziwanda zapamudzi zimene zikugwira ntchito mudzimo ngati ma landlord. Mwina mumakhala odabwa kuganiza kuti anthu ochokera ku mudzi wakuti nthawi zonse kuti muyende mumtendere zimakhala zokanika, kuti muboleze mukaona kuti zikulephereka. Chifukwa chani? Inuyo munabadwa monga munthu, inde nimukhala mudzi wa uje, village henimani ujeni, chakuti uje, mumakhala di pamene popo. Komano dziko mumakhalalo silanu, lili ndi eni akeo amayikako likulu mudzimo limene limatchedwa kuti shiraini mchizungu, kapena mchichewa malo okwezeka. Kotero kuti ulamulo wa pamudzipo, ulamulo wa malowo, ulamulo wa bomalo, ulamulo wa dzikolo umayendera ndi mphamvu za Satana ndiyerekezi malinga ndi department ndi gulu la ziwanda zimene adazipereka kwanuko. Ndekuti inu mumakhala muli pankangano ndi aini yake malandilodi adzikolo. Chifukwa chake kumeneko iweyo utakupita ndi zigayo 400 kukamanga zigayo kumeneko. Ndikuzaza muzi wose zigayo, anthu wose nkumabwera kudzagaya pamene papa. Koma aini yake anthaka wamanga chigayoyo ndi ziwanda, kuli ma landlord amene mukafika nawo mukakanika kulumikizana nazo ziwanda za dera limene mwapitalo, simunapange nazo ubwenzi, palibe communication iliyonse pakati painu ndi izozo zimatenga ulamulo oyamba kukukanizani zabwino za nthaka imeneyi. Mupeza kuti mukulima, simukupanga za fumba, simukusirika minda, inu mukungokhala kumeneko chaiye plain naked, munthu opemphera mwalima. Now, eni yakanthakayi kuti inuyo mukapeze phindu, simunalambire nawo mafano, simunalumikizane nacho china chilichonse cholakwika cha nthaka imene, simunapembeze nawo miyambo ndi zina zochitika kumudzi wakwanuko. Pamenepo mumakhala ndani, mukapeza kuti business za anthu ambiri zakhala zikufa chifukwa cha mashira in place, malo okwezeka, ma landlord. Now, ichichi chimveke pano, pali eni nthaka amene tikanena kuti eni nthaka sitikunena iweyo yayi, eni nthaka si iwe. Zimveke pamenepo. Chinsinsi ichi chonena kuti eni nthaka si munthu chinatulukiridwa kale zaka 452 zapita kumbuyozo ndi mkulu wina wake amene ankamutcha kuti Ken Aizamai.
Ken Aizamai ndi amene adayamba kudziwa kuti dziko limakhala ndiye iyeyi ndi amene anapita kumakatumba mpaka nakukapezeka kuti watsegula Ministry of Lands, unduna wa zamalo. Mukazapitanso ku unduna wa zamalo mukapeza kuti adayika makhazikitsidwe onena kuti nthaka simakhala ya munthu. Sakumva anthu. Mukapita kukapanga lease amakuwuzani kuti 99 years. Nyengo ya ino 99 years ndipanga. Pamene ndikhala mbado ukudzawo lero ena kukapanga renew. Chifukwa makolo awo adapanga lizi zaka zapita mbuyo muchama 18 chakuti. Lero lizi ja 99 years yatha sipawo. Mukapita ngakhale kusite kukatenga makalata amalo apoloti amakuwuzani kuti sipano. Mukapita kulanzi akupasani malo amakuwuzani kuti si anu. Mukapeze chinsinsi chifukwa chani boma limachita kiremu kuti doti silako ndila ife. Chifukwa chonena kuti ndi shilaini eni yake amalowa. Minister of Lands yopayoka is a shilaini. Ndiye ali ndi ownership. Sakumva munthu. Khani yosausa. Amainda mambo tikamala nkhula za ziwanda ku dziko lapansi. Ndi kumafotokozera za kuopsa kwa ziwanda. Kapena mmene zidagwirira ntchito. Zikanakhala bwino tikadamamvesesana chifukwa tikanamadziwa kuti department yakuti imayang'aniridwa ndi ziwanda mtundu wakuti. Ngakhale ili m'manja mwa boma koma amene anatumba kuti pakhale ministry imeneyo ndiye idzichita ownership ya chinthucho ndani. Mukapeza kuti ngakhale Minister of Lands nayenso sipaki. Ndiye kuti mwini wake wanthaka ndi ndani. Khani yosausa. Ngakhale pamene mudamanga State House mukamfunse kamuzu zikalata akatuluse kamuzu simakapeza kuti ndipake pamalo pacha. Nena kumene kuli sanjika kodi munamangako chani mtunthama monsemo mukumuona kuno ku Malawi mukafunse sipawo sipa munthu pamene pacha mpaka tsiku limene Yesu adzabwere. Nthaka ndi ya ndani mwini wake kuli landlord ku dziko lapansi amene amatha kupomboniza anthu asauka chifukwa cha landlord adera la kwawo. Ngati ndili wakuzomba landlord anga ndi ankhanza ndizunzika kumene golo nditalima mpunga mwa bimpimu ndikumfesa monse kupita kumusi mpaka ukafika kuti konse mpunga ukhaokha mpaka kwana madingo mpunga ulendo mpaka ukafika cha kumusi kumatiya mpunga ndilime konseko mpunga ukhaokha koma pokolola ndituluka empty ngati ainiya kanthakayo sada ndilole kwapita business za wanthu zakanika. Kodi inu simunali odya bwino ku Blantyre mmene mwabwera mtown ya Lilongwe nkuzamba business ngati omweyo zikuyenda. Khani yosausa. Kodi si inu amene munali ku Zimbabwe banja lanu munkagwirizana ndaka zanu. Si inu aja munali ku area 10 simunali ku Kawale munali ku Nyambadu mmene munasamuka ndikupita ku Mpoto nkukakhala ku Kazolozolo ndikungoyerekeza ndikukakhala ku Mchenga Utuwa. Kodi banja likuyenda bwino ngati mmene linkayendera ku Blantyre? Chasausa ndi chani anthu ake nomwenu munkagwirizana mukukhala ku Mchinji kusamukira ku Balaka moyamba kukangana. Chifukwa chani okondedwa pali landlord amene nthawi zina samakulolani kuti muchite transfer mtendere wa nthaka ina ndi mtendere wa nthaka ina. Mumayenera kuchitidwa welcome ndi ziwanda za mu Lilongwe. Lilongwe ili ni landlord yache. Nthawi zina mukaona kuti mukafika kumaloko kudwala kumene nthenda zija zosadziwika bwino. Tinkakhala bwino mmene timakhala lira lakuti koma mmene tasamuka ndikukakhala kwakuti vana kungotsegula mmimba vana malungo vana kudwala ena tataya kumene abale ndi ana ngakhala azimuna azikazi atayika kumwalira chifukwa chakuti tidakakhala lera lina panalibe welcome ya achaini ache landlord. Now nthaka sikhala yako pamene papa kufunika pamveseke pali landlord. Kuti inu ndine tiendere limodzi payankho ndi umboni umene ndikuperekera wakuti ziwanda zili ndi mashira in place. Tiendere limodzi kuyambira pa verse imene ya namba 50 koma nimafuna mwamba mwa buku la Numeri chapter 33 mumve koma ndi khutu la uzimu akuti Aisraeli apitikitse eni dziko la Kanaani
ndimafuna inu muyambe kudziwa eni yake a dziko la Kanaani amene anali ma stronghold a dziko la Kanaani, mmene mpingo umakalowa ku Kanaani nkhondo zidali pati kuti mpaka na Yehova adzikhala convinced ndi kutsogolera ulendo kulowerera zinthu za anthu. Inu simunadabwe mdede wa Mulungu anautenga kuti mdede oti ulendo wokoti ndikuchoka kupita ku Zimbabwe iye basa akhale pasogolo chinga aziyenda ndine pasogolo patunda zopanda ntchito. Ulendo woti fuko lina likuchoka ku Zambia likupita kwakhala ku Tanzania ni nkhani imene yoti Mulungu inkhuza. Tsopano inu mudabwe kuti chikwakhuza akuluwa ndikukhala kuti ineyo sindiwalola anawo apite okha. Chifukwa chake ncha Paulo akuti kulimbana kwanu m'buku la Efeso sitilimbana nalo thupi ndi maso a Mulungu ankaona zosaoneka. Now ponena kuti mudzipitikitsa khani ndiyo sausa uko ndi khani imene ndiyo vuta kwambiri. Mulungu amaona zinthu ziwiri kumayiko kumene amapita ku Kanaani kumene Mulungu amapita amaona ma landlord ali kumeneko amene ana Israeli samaona, amene ankadziwa kuti ine kungochokapo ndikutsala okha kuti apite dziko limene lija mpaka lero sakadatenga chifukwa kuli ma landlord iwo ndi amene adayika wanthu ooneka ndi maso amene tsopano Israeli popita kukachita nkhondo pakuti sizingauke zokha ziwanda ndiye ziwanda zija zidavala matupi a anthu. Ndiye tikumva kuti kunali Sihona ana Anaki, tapeza Aamori, Ayebusi, Agirigasi, mitundu imene idachita chisankho ndikulandira ndikuyanjana ndi ziwanda ndikutenga malo ndikukhala ndi mayiko minda zajira kutenga chainyache azajira khani yosausa. Ndiye pano Bible likuti muzikapitikitsa Akanaani mdziko lomukakalowa. Ndiye pamene akulankhula zakuti muzikapitikitsa kolingana ndi mmene ife amene takhala kuchipembedzo za Satana kwa nyengo ndi kuphunzira zimene zizilili amationetsa maboma awiri, thupi liwonekera ndi anthu, ziwanda zionekera pomwepo ngati zipani ziwiri cha uzimu ndi cha thupi chatenga malo. Ndikuti ngati muli mulilongwe muzaona nzika za lilongwe ndiyeso kuli nzika zosaoneka ndi maso za China cha lilongwewo ndiye zosaoneka ndi maso nzika za lilongwe zosaoneka ndi masozi ndi zimene zili ndi ma shrine place. Kananji mukabwera pa Central Region ndiye mukapeza kuti zili nawa China yache ngakhale ma shrine place mukapeza khani yosausa okondedwa. Izizi ndizofunika khutu la uzimu komanso kumvesesa ndi chidwi maka kuti Ambuye akuthandize ukamamvesesa bwino za nkhani imeneyi. Imavuta kuyimva ukayimva ndi thupi chifukwa timayang'ana mkalasi ndikungoyang'ana anthu amene tikwaona aza chiwerengero kayamatasa statistics akawerengera angotiuza kuti ife aujeni chakuti ogawa ma ID tawerenga tikupeza kuti lilongwe ili ndi anthu 4,400,000 chakuti koma mwaponya chifukwa mukatenga anthu mwaona 4 million ndi amene mukwaona ino koma achainyake a dziko limene la lilongweyo ali over mamiliyoni mkuwatchulawo. Ndiye gulu limene lilosaoneka ndi maso lilimo mdziko lapansi ndi limene limasintha zinthu zanu kumasintha nyengo zanu. Zinthu zanu osayenda bwino, zinthu zanu kuyenda bwino. Ufa mosadziwika bwino, ngozi, kukanika kwa mabizinesi, kuvuta kwa zinthu, kutha kwa ntchito, kukangana makampani, udani, kulozana, kuphana, kulandana zima achaini ache amene amapereka zinthu zimenezi ndi ma landlord iwo. Khani imene ndiyo sausa. Zimenezi ndizo sausa. Khani ndiyo vuta kwa basokondedwa masiku amenewo ngakhale ziwanda zoyenda zachiwiriwiri zinali ndi malo amene zimatengana tiyena abale tikakhale zaka zambiri zapita kumbuyozo zidakhazikika ku Eastern Region
inu mukudziwa za mangochi, anyamata adathera kumeneko, mabwana adathera kumeneko, sadabwere chifukwa chani? M'masiku amenewa kunali shrine place ya chigololo. Nkhani yosausa makosana muzimva. Kodi adala kwani munthu wobadwa ku mangochi? Kodi adali hule ndi mmangochi? Adali hule ndi mkazi wa ku mangochi? Kodi adali hule ndi mkazi wa chiyawo? Ayi, koma mashilaini achigololo ana akakhazikika. Mukamabereka ana amakafikira mulamuliro wa chiwerewere cho, mapeto ake kudamveka mbiri kuti koma ku mangochi. Nkhani yosausa makosana. Pamene ena momwemo amangochi anabalira ku nchinji ankakhala bwinobwino. Ena momwemo ayawo amangochi ankabadira mziga kukalonga chitipa kuti koma mukakangoponda muzinda wa mangochi m'masiku ameno. The atmosphere ya ziwanda za chigololo mmene mwachina janaba china janais atatenga malo mmenemu okondedwa wekha umatha kudziwa kuti ndakodwa ambiri adathera kumeneko. Kodi simudziwa kuti anali malandilodi amene ankalamulira malo amenewo? Ataswana ndi kuchulukana sipamene adayamba kufalikira dziko lonse lapansi. Lero mashrine place azisembwere ndambiri tidzatchula okhazikika mdziko limeneli. So tamverani mawu amene okondedwa. Tiyambira pa verse number 50 ikulankhula mawu. Ndipo Yehova ananena ndi Mose mzidikha za Moabu pa Yorodani ku Yeriko nati, nena ndi ana a Israeli nuti nawo, mutawoloka Yorodani kulowa mdziko la Kanaani, mupitikise onse okhala mdzikomo pamaso panu ndi kuononga mafano awo onse amiyala, ndi kuononga mafano awo onse onyenga, ndi kupasula misanja yawo. So timvane pano. Bible likufotokozera bwino za mashrine place wa. Ndiakuti mutawoloka Yorodani ndi kulowa dziko la Kanaani, akuti choyamba mukakalowa mdziko limeneli mukapitikise anthu okhala mdzikomo pamaso panu. Zimveke zimenezi. Ndiye mukakapitikisa anthu okhala mdzikomo pamaso panu, ndiye kuti apa akuchita kaye dilu ndi wanthu. Limveke Bible pamenepo. Anthu okhala mdzikomo akunena no ine okhala kulilongwe. Nkhani yosausa. Timve pano. Anthu okhala mdzikomo akunena iweyo okhala mblantyre, iweyo okhala kukanjeza. Anthu okhala mdzikomo akunena inuyo okhala chigawo chapakati, inuyo okhala kumpoto tikunena Malawi. Anthu okhala mdzikomo tikunena okhala ku Cape Town. Anthu obadira mmenemu okhala mdzikomo Durban, okhala mmenemu Kinshasa, okhala mmenemu Lusaka, okhala mmenemu Francistown, okhala mmenemu Haberoni, okhala mmenemu. Mukakafika anthu okhala mmenemu poyamba ndiye kuti Bible likuti pasama image awantu inu ndine okhala mdzikomo. Nkhani yosausa. Ndakuti muzikayang'ana kaya amenewo. Ichichi chikuti pasa chithunzi chakuti pamene ziwanda zifuna kugwira kayi ntchito, poyamba amene amaonekera kwa wanthu ndi munthu okhala mdzikomo. Musadayambe kuona ziwandazo. Chifukwa chake mukabwera kulilongwe muona ife simuona marandiro dalilongwe. Mukapita kubalaka mukaona simukaona anthu ambalaka, simukaona anthu amzomba, simukaona anthu amachinga. Mukayamba kuona anthu ammadera amenewa musadaone ziwanda za maikomo za malo. Pamene pamveke tsopano. Tamverani. Ndakuti muzikawapatikisa pamaso panu. Number 2, ndi kuononga mafano awo onse. So pano kuyamba kuona chithunzi china chosonyeza kuti anthu ammaikomo kuli marandilodi amene saoneka ndi maso, amene amawalowa ndi kuwauza kuti muumbe zimapira zosonyeza ma evidence amene anthu aja akalowa adzadziwe kuti ifeyo kunoko tiliko ma structure osonyeza kuti dzikolo lili ndi eni yake. Kodi sikumveka zimenezi? Kumajambula akuti achina ndani Johnson Bush kaya ndani atanyamula dzanja limodzi lili pasi akweza dzanja. Mukamalowa ngati mukulowa mu parliament mukapeza kuti akujambulirani bingu chiboliboli cha bingu zoutsa.
umwini wa chinthu, ownership, kuti mukulowa mdziko sopano lakuti anthuwa kuli chipembedzo ichi koma akalowa anthuwa ali ndi milungu imene amayipembeza. Paulo pa buku la Machitidwe chapter number 17 akuti akuyenda mu msewu anayamba kuona ziboliboli zosonyeza kuti mzinda wa Atemi anthu okhala mdzikomo ali mchipembezo chawo. Nkhani zosausa zimavuta zimenezi, ni nkhani zosausa okondedwa. Nkhani zimenezi ndizovuta chifukwa ngati mukuyenda mtawuni mukapeza kuti atiyikira mblanta anatiyikira clock tower atajambula ochi ili choncho okondedwa, ili ni minga zake pamenepo, ili pay tizimvana okondedwa pamenepo. Ndiye mukapeze kuti kodi amene adaumba ochi ya clock tower amaticha amapereka chinenero chanji. Ndio zifanizo zoima zili ni nkhani. Mupite kusite kapena nanu ameya mwangosankhidwa simukudziwa tanthauzo la clock tower, mwangokhala muli pamene pa muli pay palibe chimene mukudziwa. Mulowe chali chimuyambe kupemphera akuuzeni zochita osamangolamulira mabulutu osadziwa chimene chilipo. Muzifunsaso za uzimu, mutaphunzira muzifunsaso kuti kodi Mulungu akuti chani pa chimene tayimikachi. Kazi kumveka kaya nkhani yosausa. Ndiye mwayenda mwafika pa chichiri kodi ncha mukachipeza chitayima mmati ncha, ka obelisk kamkatikati mmati ncha. Nkhani yosausa okondedwa. Ndi zifanizo zimene zimayima mmadera ndi mmatawuni, zina zimene zimaoneka ngati zopanda tanthauzo kweni zimayikidwa, zimene ozisanthula amaina kuzipeza kuti kodi chimenechi ndi chani chajambulidwa apa pachi. Na mukapeza kuti maiko ambiri pansi pa nthaka mukapeza kuti pali zifanizo zimene amayimika. Apa ndikupita kuti sindikufuna mutayike muyambe kuchedwa ni nkhani ya clock tower, muyambe kuchedwa ni nkhani ya chichiri. Iyayi ndikungofuna kufotokozera zimene zimayima pamveke pano, zimakhala mtanthauzo. Ochi ili mtanthauzo, nkhani zosausa. H ali mtanthauzo, nkhani yovuta okondedwa. Nkhani imene ndiyovuta. Tili ni malandirodi amene amalamula kuti zimene zija ziumbidwe ziyimikidwe, ndipo dziko likayamba kudzaza ndi zifanizo za ziboliboli zoumba zoima, Mulungu chimamnyasa chifukwa amadziwa kuti amene akulamulira kuti tenti ziumba ni zoyimirira zifanizo za anthu apasi pa nthaka, kumanena kuti Bible lina kuti musaziumbire milungu ina koma ine ndekha. Ndiye mumayimayo anthu omayimayi nkumalambira nkumakaweramira bantu obadwa ni anthu atajabulidwa. Nkhani imakhala kuti sopano ikupita kuzifanizo, ikupita kuziwanda zimene ndikuzitcha kuti malandlord. Simuyamba kwaona ndi maso, mukaona wanthu okhala mdzikomo mwapitikise, koma mutatha kuapitikisa mukayambe kugumula. Ziwanda zili ni malo amene zimakhala mbale wanga. Ndithu usayiseza masewera, ziwanda zili kumene zimakhala. Ndipo kokhala tisadayambe kutchula kukulu ni malo amene tikukhala ifewa. Lilongwe ili ndi aini yache, Blanta ili ndi aini yache, kulikonse kumene mungapite makosana kuli ndi aini yache. Nkhani zosausa zimenezi. Tatenti tioneni verse number 51 kuti tithamange popeza ndi umboni sulaliki. Tamverani okondedwa. Ndiyakunena kuti verse yake ya namba 52 ija akuti miyala ndi kuononga mafano awo onse onyenga, ndi kupasula misanje yawo. Ndeso pano ine ndimanena za shrine place, ndimafuna malo amene onena kuti misanje yawo. Mukapeza malo akuti misanje, ndiye kuti imeneyo dwelling place panali pa nsanje pawo pamenepa amene wamatchedwa misanje. Koma m'buku la Yeremiya malo omwewa mawu omwe otchedwa kuti misanje amawatchanso malo okwezeka kapena kuti zitunda. Tiyambe kumvana kuchoka pamene. Zitunda kapena kuti malo opeka.
ndetiyamba pamene pasopano pogwiritsa ntchito misanje ndi malo owopeka tachoka ku Bermuda Island sopano tikufotokozereni zimenenso chipembedzo cha Satana chimatifotokozera poti tukula maso pa nkhani ya shrine place, nkhani yosausa okondedwa imene. Kodi zikumveka izi? Now, tisadayambe kufotokozera za shrine place wa kapena za malo okwezekawa, taonani chimene buku la oweruza likufotokoza pa nkhani yomweyo imene tikuyankha funso molifotokozera kuti kodi ziwanda zili ndi malo? Zili nawo. Ndiye munditsatire patalika koma tiyende limodzi. Tiyambireni pa vesi yake ya namba 19 ya oweruza chapter number 1. Iyi ni nkhani ina muyipeze pamenepo. Mumva kuti Aisraeli aonjeza kugonjetsa Kanaani. Ndete ntimve. Anapatsidwa mandate yakuti aoloka afika kutsidya lija, aoloka Yorodano. Ataoloka Yorodano ikuoneka kunena kuti ntchito sidate chifukwa chani adakapeza landlord ali kumeneko. Ndekuti dziko la Kanaani anthu maonawa koma kunali ziwanda za Satana, kunali boma la Satana, maiko ulamuliro wa Satana. Shrine place, chigawo china cha shrine place ndi ulamulo chifukwa mbuku la Yeremia shrine place malo okwezekawa amatchedwa chitunda, malo okwezeka. Ndiye malo okwezeka nchani okondedwa? Tapeza kuti alipo angapo ku dziko lapansi amene tiwapereke ngati zisanzo. Amakhala omangidwa, pena samakhala malo otamangidwa, koma amakhala malo okwezeka, malo opeka. Malo amene inu nonse mumagonjerako, malo amene inu nonse mumaperekako ulemu, amakhala malo okwezeka, malo owopeka, misanje, nkhani yosausa. Dziko lonse la Kanaani linali ndi misanje, kumene akakhalakhala zonse zochitika zawo zimakathera kumeneko. Kumene kumakhala ma authority, anthu amaulamulo amene anali ma final decision, final maker, ma final say. Kumene kunali ma stamp odindira kuti echatheka aitakana. Kumene kumatuluka zidindo kokwera kwakuti kumeneko kukanena palibe ati asuse nde shrine place imene yakuti mwina kumalayi kuno inuyo muli nayo. Ningoyerekeza kuti kumalayi kuno shrine place yathu yayikulu kwambiri ndi pa koti, nkhani yosausa. Mukafika pa koti nokha mmadziwa kuti ndafika pano ndi shrine place, ndiye malo oyamba okwezeka, nsanje number 1 umene olamula amphamvu angachuluke kutani kumakhala eni yake amene akanena. Kumeneko kulibe upaswa oti munthu wina angatsutseko, kulibe. Mwachisanzo ngakhale president tikumuyona leroyi maso ake mantha ake pamene angakathere lero atamfuna kuti timuthe tinchotse pali dzuwapo ndi koti, shrine place, malo apamwamba okwezeka, palibe wina. Kodi wandale, kodi ndani amakathera kuti kumeneko? Mutantama bwanja amakathera, kamuzu akathera kuti komwe ambiri abantu olamula a dziko lapansi maka lino la Malawi amathera kucha imene imatchedwa kuti shrine place, malo okwezeka, kumene kuli chonena chomaliza kuti chikanenedwa chimenecho palibe atachisinthe. Shrine place inu muli nayo. Mumaona bwanje okondedwa kungofika kokha pa koti nonse mmakhala muli teng'eneng'e, mumaopa chinthu chakuti simukuchiona ndi maso. Milandu imakhala kuyenda, zigamulo zimakhala zikuyenda mmutu mwanu, ndende zimakhala zikuyenda, masentesi makhala mukwaona, mumakhala mukuona mukuchosedwa pa khomo lanu, osaona swa amayi wanu, osaona swa akazako, umakhala uli ndi mantha, utadzadza malovu mkamwa, ndipo sumakhala so munthu pawekha, umadalira munthu wina. Shrine place. Amayinda bambo, tini malo okwezeka ku dziko lapansi. Ndipo Malawi number 1 shrine place yathu ndipo koti. Kodi zikumveka izi? Now, imeneyi ndi imene imatchedwa kuti misanje.
ndiye malo ngati mmenemo amene amalamula, amene amakhala ndi mphamvu zambiri zosaoneka mmenemo ndi maso. Power behind the throne ndi ndani kuseliko? Kumakhala kuli ndani? Kumakhala kuli ndani? Pakuti ateno jeno ndi mwana na Yesu akakhala pampandopo, kuseli kwake kumakhala power behind the throne. President mukamuyika pampandopo, kuseliko kuli power behind the throne. Now, amenewa ndiye malandilodi azinthu kudziko lapansi, amene amatha kuzipanga temi zinthu, kuzitembenuzira koyipa. Olowa abwino koma kwatembenuza nkukhala anthu oyipa. Chifukwa cha amene akulamula nkhani zosausa okondedwa, amakhala anthu amene sakhala anthu paokha, amene amakhala m'mipandoyo nawonso amakhala pa chiopsezo, sadziwanso kuti nchani chikuchitikayi. Nkhani yake imakhala yovuta, nkhani yake imakhala yosausa. Simungafotokozere, sangakufotokozere nsoni. Chifukwa chani? Power behind the throne. Imatchedwanso shrine place. Kuli olamula amene department iyo samadziwa kuti amalamula kunoko ndani. Kukoti sikulibe wankulu. Munga ike atone jeno, muika ndani, koma kuti mwakuza kuti president wanu ndani, wamabwalo oweruza. Mukapesa kuti ayang'ana uyo, achifu chakuti justice, zathera pomwepo koma nayenso usali kuli chimene amachiwopa. Chifukwa chani? Malamulo amangokhazikitsidwa ndi shrine place. Nkhani imene yokondedwa ndiyo zama komanso ndiyo chitisa chidwi kuimvesesa. Muimve kuchoka kwa ife anyamata amene tagwira ntchito imeneyi kwa nthawi, ndipo tikuziwa pang'ono ndiye tigawane ngati umboni. Pafunso ili lakuti kodi Satana ali ndi malo amene amakhala? Tili nawo ma shrine place ku dziko lapansi. Tamverani m'bale wanga. Sono pano ndinachula chapter cha oweruza 1 kuyambira verse yake ya namba 19. Ndiye mundilole kuti verse limenelo ndiyambe kuliwerenga kuti ndipite patsogolo pang'ono pa yankho langa la nthawi yayitaliri. Tamverani. Verse yake ndiya namba 19 akuti, ndipo Yehova anali ndi Yuda, iye anawayingitsa akumapiri, osayingisa nzika zakuchigwa, popeza zinali nawo magaleta azitsulo. Tikuyipeza pano sopano shrine place number 2. Chinthu chochitisa mantha ku dziko lapansi ndiye ma department azachitetezo, police, army, payoka ndi shrine place imene imakhala ndi agaleta azitsulo. Mwanjira ina department ya ichi imakhala yoopsa kwambiri. Mukamusankha mtsogoleri ku dziko lapansi amachita izo, koma maso autsogoleri kuti ukalimbe, boma kuti lilimbe, kuti likhalepo, limadalira shrine place ya chitetezo. Nkhani osausa ndiye kumene kusitipita kutali ayi. Tibwerere ukondedwa kuti mwina tikhaleko m'Malawi muno masiku 2-3 tikulengeza uthenga wabwino. Amen mpingo. Okondedwa, ndimafuna tione ma shrine place amenewa pamene ndikuyankha funso limeneli kuti dzikoli lili ndi achaini yake. Amen. Mundimvese okondedwa, ku chapter chimenecho ndathawa, sindipitako kutali kuti tikhalene masiku 2-3 olengeza uthenga wabwino ku dziko lino la Malawi. Zilipo zimene mukadafuna kumva zozama koma nthawi sinakwani, ndiye tizichite mwanzeru. Koma tingodziwa kuti tili ndi shrine place imene Ayuda adalephera kuyikankha. Chifukwa chani? Akuti anapitikitsa enawo koma ena adakanika, sadayambe nkwayamba komwe. Chifukwa chani? Anali ndi magaleta azitsulo. Ndiye sopano muona kuti compromise idayambika yakuti komweko kuli ana Mulungu, komweko kunamba kupezeka anthu amene sali a Mulungu. Mwachisanzo muwerenge monditsata
ndipo Yehova anali ndi Yuda ndi iye anawayingitsa akumapiri osayingitsa nzika za kuchigwa, popeza zinali nawo magaleta azitsulo. Yuda uja atalowa kuti akayambe kulamula mbali imene adamugawira kuti ili likhala dera lako, adakapezerera akumapiri, koma akuchigwa adalephera kuwathamangitsa chifukwa anali ndi magaleta azitsulo. Zotsatira zake ncha dzikolo akulamula ndi Yuda, koma kuchigwa kuli amapiri, kuli anthu amagaleta azitsulo. Wakanika kwata ndi kuti tsopano pakuchita kombaini yakayendetsedwe kacha kaboma. Boma loyenda ndi anthu achilungamo Yuda likuphatikana ndi boma loyendetsedwa ndi anthu amene ali ndi ulamuliro chifukwa cha zipangizo za nkhondo zimene anali nazo. Hani yosausa. Tioneni vesi yake namba 20. Ndipo anampatsa Kalebe Hebroni monga Mose adanena, iye nawayingitsa komweko ana amuna atatu Anaki. Verse 21. Koma ana a Benjamini sanayingitsa Ayebuzi okhala mu Yerusalemu, koma Ayebuzi anakhala mu Yerusalemu pamodzi ndi ana a Benjamini mpaka lero. Ndiri mukapeza kuti izizi ndikukutchuliranizi ndizipona. Ndiye kuti ndimakhala kuti pomwepa ndikuyankhanso funso lakuti kodi zipona zidakalipobe? Zipona zidakalipo mpaka lero. For mawu a Mulungu akuti ndi omwewo dzana lero ndi kuthawi zonse. Ndiye pano Bible likundiuza kuti Ayebuzi adakali kuchigwa, Ayebuzi anaphatikana ndi fuko la Benjamini mpaka lero adakali kuti okondedwa komweko. Ndiyo muzikapeza makosana amenewa mukayenda kumusi kwa Canada, anathawa ena ali cha Australia, mwapeza akuyenda zipona zimenezi zazungulira monsemu, tingazitchule mpaka mayina zimene zikuyendesa nawo dziko lapansili. Ndi ziponas ndi zimene zikusunga mashrine place. Now, chithandizo chikamachoka kumaiko akunja kubwera kuno ku Malawi, kumakhala kuti shrine ya kumeneko ikugawira shrine ya dziko la kwanu. Inu ndiwongodya muli pansipa osadziwa network yake apa kuti ikuyenda bwanji. Kani ndiyo sausa, kani ndiyo vuta. Kunja kuno kuliboma lina losaoneka ndi maso limene limalamuliridwa ndi amene ine ndikukuwuzani kuti ndiye landlord. Mwamanga inu nyumbapo, a landlord sinuyo. Sakumvatu anthu. Kutera kuti mavuto ena amene mukuapeza mu nyumba imene mukukhalayo, mukupeza mavuto chifukwa cha landlord mwini nthaka pamene padamangidwa nyumbayo. Kaya ku 43 mavuto ena ukuapeza iwe ku nyumba yabwinoko ndi landlord mwini wako wa nthakayo. Ndani mudamanga pamwamba nyumbayo koma nthakayo ili nda landlord ndi amabwera kuzatolera msonkho pakhomo pakopo. Kaya afuna mwana atenga akupita naye, kaya afuna magazi akapidwa, zivuta zinthu atolera chifukwa landlord ndi yeyo. Inu simudabwa kuti zasokonekera zinthu sizikuyenda sobwino, zavuta mgwirizano palibe, abalalika abambo. Bola muja mukakhala kunchesi, muja mumakhala kwache Musa kuchire kumanyowe kuseri kuchingidi uku, bola mumakhala mmene kuti. Lero mmene mukhala kuzikuyenda ngati marandlord kumene mwakakhalako. Ndeye sasamala kuti muli jacuzzi, sasamala kuti kadenga ndi katundu wache kasilingi niyo kongola bwanji, koma ngati mwamangapo mwini wache wakalipa landlord zivuta mmenemu. Makosana osangoyenda. Tikufunika ife tidalire Mulungu ngati mmene anadalirira ana Israeli pokalanda Kanani. Anasogoza Mulungu. Mwagula poloti akupasani kanda ino build, kama katenga ku housing kaya mwatenga kuti mwagula poloti pepala lili mmanja, simudamange mudziwe kuti pali landlord pamenepa. Ndipemphere zinakalamba zimakhala pompo, hada zithawa ambuyawo kalero amene ankalima kalero ali pompo niwo kalama ni nkhalamba ya chiwanda ili pamenepo imakhala pompo ikudikira chiweruzo. Iwo akamanga nyumba yako pamenepo
chisawawa vana kumwa uhule kumenyana ndeu pakhomopo zasausa chifukwa landlord wa pamalopo munapemphera kodi pamene mmagula ploti imeneyi kodi sisi zikukuvutani lero chongofika mmene mo resignation letter hakuti chosanta kuchoka first letter mwakuchosa ni gani chavuta nchani kunchito sisi kuyenda kodi mudapemphera popanga rent nyumba imene mukukhala chifukwa mmene muli malandlord alandlord simapasa ndalama wayi pali landlord pamenepo kaya amangwetu kani yosaus pali landlord ka pamene mulipo pali landlord pamenepo pa soap zitha ndalamazo ka iwe sukudabwa timamini basi tingoti ina yafa lero mmawa yagwera huko akakazima kakamira malinga ndi mabusiness ta amira sakungokomoka kodi ndalama zikuoneka na amira anu pali landlord pamene mukukhalapo mwini wacha nakhalapo kale polotiyo isana mangidwe mwanchotsa mwapemphera hani yosausa uko ndedwe imene ndiye nkhani tikuyipeza pano mbuku limeneli la oweruza losimikizira kuti kunja kuno kuli shrine place kumene ziwanda zimakakhalako. Tamverani okondedwa. Napoleon Bonaparte anakhala mkulu wa nsembe wa malo okwera, ndipo mawu ake adati tidzayang'ana malo opatulika ndipo tidzamenya nkhondo yolimbana ndi malingaliro, ndipo tidzalimbana ndi malingaliro olambira Yehova. Ndipo iye anayamba kumenya nkhondo zikuluzikulu zolinga za malo amisanja ndi zachabe kwambiri, chifukwa amafuna kugwira Yosefe osati kupha Yosefe. Sakumva shrine place imalimbana ndi Yosefe, imafuna ingongwira Yosefe insekere ndende koma osati imuphe Yosefe. Amainda abambo tini shrine place ochuluka. Tikadawerenga Amos chapter 6 verse number 6 komanso Yesaya 1 mpaka 18 pamene akapeza mkatikati mwa nkhani ya milungu yopezeka ku Igupto. Koma tamverani okondedwa, panonso zipembezo zili ndi shrine place yawo. Mwachisanzo Islamic shrine place ndi Kaaba, nawonso Mashia alinayo yawo kumpoto kwa Syria. Azibambo amagona konko achipembezo cha Jishia muzikiti ndi amatenga mphamvu ndi kudzodza. Tamverani mphamvu zake zochokera ku shrine place ya chipembezo cha Chisilamu mu chigawo cha mpingo wa Chishia. Tamverani munatuluka anyamata amene alemeza mabomba ndi kukwera ndege kulendo kukaphwanya chinyumba cha business cha ku America mu September 11. Khani osausa okondedwa, tamverani ndi nkhani imene imakhala yovuta kwambiri. Amaitcha kuti power behind the throne. Ndiye panonso tili ndi polisi ndi shrine place. Simasewera okondedwa, tilinso ndi malo opsa kwambiri amene watikangotenga kuti polisi ndiye imene inabereka vana nayonso ndi shrine. Ndiye tili ndi FBI, Federal Bureau Investigation, CIA, Central Intelligence Agency, Janjaweed, the Arab military in Sudan, Darfur region, Kani Osausa, PLO, People Liberation Army. Okondedwa nkhani imeneyi ni nkhani yosausa okondedwa. Muziona kuti amenewa ndi shrine place amene avuta kudziko lonse lapansi. Ndithu ziwanda zili ndi malo amene zimakhala, ndipo zili ndi maulamuliro amene zimakhazika kudziko limenelo. Kotero kuti ine ndikulekereni pamene pamainda abambo kungokupasani umboni chabe, koma ndime yachiwiri ndibwera nayo kuzafotokozera kagwiridwe ntchito kamakosana amenewa kuti sopano akamapita ku wanthu wamba malandlordiwa amayenda bwanji mu dziko lapansi. Koma choyamba tangotenga maulamuliro akudziko kwakweza mwamba ndikukuonesani shrine place, malo osausa. Khani yovuta bale wanga, undilole ndilekeze pamenepo yankho langa lindilalitali pafupi 1 hour. Mulungu akudalise zikomo kwambiri.